Ok, el COASIS es un sistema no invasivo que ayuda a los usuarios mejorando o sustituyendo su capacidad natural para eliminar las secreciones bronquiales mediante la aplicación gradual de presión positiva en las vías respiratorias, seguida de un cambio rápido a presión negativa. En conclusión, ayuda a los músculos expiratorios y inspiratorios como asistente de la tos. La inhalación lenta y exhalación rápida del flujo de aire simula el proceso natural de la tos, a tiempo que evita los posibles problemas que se asocian con procedimientos más invasivos. Em, Se han desarrollado técnicas y dispositivos que ayudan a los músculos respiratorios con la finalidad de asistir la respiración, la tos y eliminar las secreciones respiratorias que el paciente no es capaz de hacer por sí solo. A medida de que la afección muscular empeora, la asistencia manual puede volverse inefectiva. Por eso es necesario recurrir a la asistencia mecánica o el COASIS para aquellos pacientes con dificultad para colaborar en un método no invasivo. Podemos describir el equipo de la siguiente manera. Este cuenta con un monitor grande, eh, tiene interfaz intuitiva y ajustes preestablecidos, es liviano, resistente, es cómodo de cargar, cuenta con manualidades, o sea, con manual y automática, tiene herramientas de gestión de datos, funciona a batería, electricidad, tiene monitoreo de frecuencia respiratoria cardíaca, flujo tópicos de la tos, volumen total, para evaluar y modificar en tal caso, botando los datos en una tarjeta SD que es incorporable. El funcionamiento. En un primer tiempo se simula una inspiración introduciendo aire en los pulmones. Hace una pequeña pausa, pasa a extraer el aire rápidamente, realizando una expiración que simula una tos natural. Los cambios de presión durante la insuflación y la exsuflación originan unas vibraciones en el interior de la vía aérea que ayudan a despegar y desprender, movilizar las secreciones. Si las secreciones no terminan de salir al exterior con el dispositivo, debemos ayudarlo en la fase de expulsión. Para esto, es conveniente disponer de una aspiradora de secreciones. Una de las ventajas de este dispositivo es que puede utilizarse tanto con mascarillas faciales como con boquillas adaptadas para traqueotomía. Para optimizarlo, primeramente se acopla la interfaz. O sea, se escoge si se realiza de manual o automático. Cada ciclo consta de una fase de inhalación y otra de exhalación. Ambos suelen ser de 1 a 3 segundos. Y una última pausa de 4 a 5 segundos, tras la cual se reinicia la inhalación o bien se elimina de acuerdo a lo que necesite el paciente o que no exacerbe algún patrón anormal. Suele usarse de 4 a 6 ciclos de todos sucesivos, entre los cuales se deja descansar al paciente entre 20 y 30 segundos para evitar hiperventilación y luego volver a repetir el ciclo una vez más. Entre los factores que debemos de tener en cuenta tenemos si el problema se encuentra en la musculatura inspiratoria, la respiración del paciente es más rápida y no es tan profunda y no es capaz de expulsar correctamente el dióxido de carbono. Si el problema se encuentra en la musculatura expiratoria, se produce una tos ineficaz y con ello la capacidad para eliminar las secreciones respiratorias, aumentando el riesgo de sufrir infecciones respiratorias. Si el problema se encuentra en la musculatura de cara y cuello, el paciente puede atragantarse con la comida y tener problemas para eliminar la saliva y secreciones pulmonares. En contraindicaciones encontramos los casos de antecedentes de neumotórax, bullas pulmonares o enfermedades cardíacas severas. Además, debemos añadir que su uso no es recomendable en pacientes con hiperactividad bronquial, ya que aumenta el riesgo de sufrir broncoespasmos por colapso de la vía aérea. Gracias.